khatvei Mangmuhna a lian 11 zom kik nuam hang ei. Mangmuhna a lian 11 neu 1 panin ah 19 maw, sau maw. Ahi hang a sau hangin ah a thu sau lo ding hi cih gen nuam ing ei. Amah tan nih om ahih manin ah tan khat pen a gen nop tan khat pen teci nihte, a tan nihna pen pengkul sagihna maw, pengkul sagihna. Mangmuhna a lian 11 a neu 1 panin 19 tan nih om a, Mangmuhna a lian 11 a neu 1 panin ah 14 pen tan khat, 15 pan 19 tan khat. In tua ciangin Mangmuhna a lian 11 a neu 1 teci nihte hi masa maw. Tua ciangin ciangkhut tawh a kibang tehna ding ciang khat kei kiangah hong kipia a, pai inla Pasian biakinn le biakna tau le tua lai-ah Pasian a bia mite va teh in. Ahi zongin biakinn pualam tualte teh kei in. Minam dangte khut sungah kipia khin a, amaute in kha 40 le kha nih sung, kha 40 le kha nih sung khuapi siangtho tuancil ngawp ding uh ahih manin tua a tualte teh loin nusia lel in. Ka teci nihte puanhampi silhin ka paisak ding a, amaute in ni 1260 sung Pasian thu a gen ding uh hi, hong ci hi. In a neu 1 pan 3 ciang hi i sim maw. Ina a neu 1 pan 3 ciang ina tua ciangin ciangkhut tawh kibang tehna ding ciang khat kei kiangah hong pia a, pai inla Pasian biakinn le biakna taute tua lai-ah Pasian a bia mite va teh in. Ahi zongin biakinn pualam tualte teh kei in. Minam dangte khut sung kipia khin a, amaute in kha 40 le kha nih sung khuapi siangtho tuancil ngawp ding uh ahih manin tua a tualte teh loin nusia lel in. Ka teci nihte puanhampi sil ka paisak ding a, amaute in ni 1260 sung Pasian thu gen ding uh hi, hong ci hi, ci ei. En a min pen teci nihte maw. Tua hi ciangah Johan kiangah a Mangmuhna a gen, a kigenna a muhna a pen ciangkhut khat tawh kibang tehna ding khat kei kiang hong kipia ci maw. Pai inla Pasian biakinn le biakna taute tua lai-ah Pasian bia mite va teh in. In hih etsakna ina Israel mite a gennopna le Jerusalem a gennopna maw. A neu nihna ah ahi zongin biakinn pualam tualte teh kei in, minam dangte khut sungah kipia khin ahih manin khin a, amaute in kha 40 le kha nih sung khuapi siangtho tuancil ngawp ding uh ahih manin tua tualte teh loin nusia lel in. A nihna a pen hih a khatna a pen Israel mite tehna ding le Jerusalem khua thu a genna maw. A nihna a pen Israel mite lak, Israel mite Jerusalem khua pen hong kisim kham ding, mite khut sungah om dinga hih Jerusalem, Israel mite pen kum thum le a lang sung maw, tua teng amaute kisim ngawp ding thu gen maw. A neu nihna, a neu thumna ah ka teci nihte puanhampi sil ka paisak dinga amaute in ni 1020 sung Pasian thu a gen ding uh hi hong ci hi ci. A neu thumna ah Topa Pasian in ah vantung pan tektek in ah mi nih paisak ding maw, mi nih paisak ding ka teci ci maw, ka teci nihte puanhampi silh ci ciangin ah kiniamkhiat takin ah amaute leitung a pai ding. Kiniamkhiat, puanhampi silh cihna in kiniamkhiatna Pasian thu gen ding a genna maw. Pasian thu gen ding paisak ding amaute ni 1020, ni 1260 sung ci hoi. Ni 1260 sung ci leng pen kum thum le a lang maw. Ina a neu khatna le nihna le thumna a thu pen i gen ding, i lai i sim ciangin ah leitung thupiang dingte hun nunung Pasian in ah leitungah hun nunung a gen ding ciangin ah, a sep dingte ciangin ah Israelte ciangkhut a kiteh, Israelte a kiteh maw. In Israelte leitungah thu tampi tak a pian hang Israelte tungah a pian kei leh hih Lai Siangtho a tangtung nai lo ci ding maw. Leitung thupiangte pen a na singawp nai lo ci ding maw. Israelte etsakna a gen maw. A nihna a pen leitung in ah Israelte mudah ding maw. Minam khempeuhte Israel mudah ding in ah Israel ngam Jerusalem kituancil ding maw. Mite in ah, midangte in ah tua Israelte a muhdahna hangin ah Israelte biakpiakna hih David kumpipa i khuasat Jerusalem maw, Pasian kiang panin ah a thungahna tawh a sat Jerusalem khua, Pasian in ah vantung a etsakna in ah ama mite omna khua ahi Israelte omna pen minam dangten lut ding in ah susia ding, Israelte bawlsia ding maw. Tua thu gen maw. Tua pen kum thum le a lang sung Israel mite bawlsia ding. Tua thu gen in ah, tua khit ciangin ah kum thum le a lang sung mah Israelte in lametna, mite in ah Israelte a huh ding kuamah om nawn kei e, lametna bei ta e a cih ciangin Topa Pasian in ah Israelte Pasian ka hi hi ci-in teci lak dingin ah vantung panin mi nih teci paisak ding maw. Vantung panin mi nih teci paisak ding in ah tua teci nihte in ah lungdamna thu, Pasian thu gen ding, tua pen kum thum le lang sung mah maw. Amauten Pasian thu gen ding thu gen hi. In a neu lina ah tua teci nihte pen leitung Topa mai a om olive kung nihte le meivakna nihte ahi uh hi. Pasian adingin ah a kizang teng a genna maw. A neu ngana ah mi khatpeuh in amaute susiat ding hanciam le amaute kam panin meikuang pusuakin a ngalte kangtum hi. Amaute susiat ding hanciam peuhpeuh tua bangin kisusia hi. In a neu ngana pen hih teci nihte tungah tanglai hunah kamsangte vangliatna amaute tung kipia maw. Tua in ah amauten Pasian thu gen ding, Israelte Pasian in ah amaute a sawl lam teci pang ding. In ah ahi zongin ah milamdangte maw, milamdangte in hih lungdamna thu gen ci ding maw, Pasian sawl teci nihte mudah in ah a do ding ahi ve, a hong zo ngei lo ding. Amaute in ah do kik theihna dingin ah amaute tungah thu kipia maw, Topa Pasian amaute thuk kik theihna pia ahi ve. Bang hang hiam cih leh amaute kam panin meikuang pusuak ci maw. Tua ciang tua teng tawh a ngalte kangtumsak thei maw. In tu na pen bel tua tu hi pen hun nunung ciang maw, hun nunung ni ciang. In tua pen bel lungdamna thu genna ah en thuk khuan ngah lo maw, en kithuk kik thei lo. Topa Jesu in lungdamna thu a genna bangmah in zetna tampi takte hi a um lote, a dote hi taleh bang hi taleh aman thuk kik lo maw. Thuk kik lo in a. Tua hi ciang ama nungzui dingte, ei thu um mite zong lungdamna thu i genna ah thuk kik theihna ngah om lo maw. Gentehna in a lungdamna thu gen pai, khua khat Pasian thu zak lo na pai ni na, amaute in hong sang zo lo in hong sat ngawp ding, ei hong sat ngawp thuk kik ding cih pen kingah lo. Hong sat le thuak ding, i thuak teng mah in a ni khat ni ciang kham lukhu ding maw. Tua ciang i thu genna le i thuaknate in a kham ni khat ni ciang kham lukhu hi. Tua hang a en thuk kik thei kingah lo. I thuak ding, i nuntakna piak, i piak dong a lungdamna thu gen thuak ding. Ang hih teci nihte pen amau thuk kik theihna a kam panin meikuang tawh thuk kik theihna, a kam panin meikuang tawh pusuak in a, a ngalte kangtum theihna, amau thuk kik theihna ngah maw, kipia maw. Amaute a susiat ding a hanciam peuhpeuh tua bang in a susia hi ci. A neu 6na ah amaute ut hunhun in thu gen laitakun nguah zulosak thei uh a, tuite sisan a suaksak thei nadingun vangliatna nei uh a, leitung ah ngimna a tuamtuam tungsak thei uh hi ci maw. In hi nidang kamsangte hun lai bang amau in vangliatna tuam kipia hi ve, thuk kik theihna hong kipia teci nihte maw. Vantung panin Pasian in a paisak teci nihte pen Israelte Pasian, Israelte lamah a dinpih teci nihte in a bangteng hi hiam cih leh a ngalte mai ah, a ngalte thuk kik nop ciangin amau nguah zusak lo thei, tuite sisan suaksak thei vangliatna pen amaute tungah kipia a, mi zong ngimsak thei maw, mi zong gentehna in a, a do, amau do ding a paite pen, aw, natna tawh si o ci leh, natna ngah ta in ci leh ngah pah maw, nidang a kamsangte hun lai bangin. Dam o ci leh dam maw, tua dan a vangliatna amaute ciang kipia, tua ciang a amaute thuk kik theihna kipia in amaute sep hun pen kum thum le lang sung maw, tua pen a neu 6na. Amau ngimna tuamtuam tungsak thei a ci ciang ngimna tuamtuam tawh a ngalte thuk kik thei maw. A neu 7na, amaute in Pasian thu gen in teci panna a zawh khit uh ciangin kuamhawm thukpi sung panin hong paikhia nganhing in tua teci pangte simin zo ngawp in that ding a, singlamteh tungah amaute Topa a kithahna mun Sodom ahi kei leh Egypt minkhem a puak a khuapi kongzing ah a luanghawm uh kipai dak ding hi. Minam dang kipai dak ding hi. Minam kim, pau nam kim a zang mi tuamtuamte in tua ciang sim phot ni na. Nama 7na le 8na sim pah. Amaute in Pasian thu gen in teci panna a zawh khit uh ciangin kuamhawm thukpi sung panin a hong paikhia nganhing in amau, a nganhing in tua teci pangte sim in zo ngawp in that ding a. In hih a gen nopna in bang hiam cih leh vantung pan hong pai teci nihte in lungdamna thu gen ding, Israelte Pasian hihna pulak ding. Tua ciangin ah mite in Israel min zong za nuam lo, Pasian thu zong za nuam lo ding in ah amau do ding. A do ciangin mi tampi, leitungah mi tampi takin amau biakna tek man kisa in ah a nungta Pasian thu a gen ciang za nuam lo ding in ah amau a do a tuamtuam om ding. Tua ciangin ah a kum cin mateng maw, amau pen a sep hun pen kum 3 le lang sung sem ding. Tua a sep hun sung teng a kum a cin mateng amau thuh kik thei ding. In ah a kum a cin lian ciangin ah, a kum a cin lian ciangin ah Guam home thukpi sung ngan hing a cih ciangin ah, dawimangpa i zat kumpi hong khang ding. Tua kumpi in ah, kumpi thuneihte in ah tua Pasian sawl, leitungah a paisuksak teci nihte hong that ding maw. Tua hong that ding a genna, hong that dingin ah hong zo ngawp ding, sim dingin hong zo ngawp dingin hong that ding ci maw. Khit ciangin a neu 8na, singlamteh tungah amaute Topa kikhaina mun Sodom ahi kei leh Egypt minkhem ah a pua khuapi kongzing lakah a luanghawm uh kipah dak ding hi ci. Tua in ah, hih Sodom a kei leh Egypt minkhem a pua kongpi kongzing lakah ci ciangin ah, lampi ah amau luangte pen kiphah ding ka kici ahi. Cinopna in ah hih teci nihte pen a sih khit uh ciangin ah lei sungah a luangte, a nguhte kiphum cih pen phum ngah lo maw, amau kiphum thei lo ding. Kiphum thei lo ding, lampi ah kipai ding. Lampi ah kipai dingin mi khempeuh in a muh dingah kikoih ding maw, tua a genna. En amau pen lei sungah a nguh a tang a luang kiphum, phum khuan kipi lo, tua pen i gen maw. Lampi lai-angah amau kiphah ding, mi khempeuh muh in ah maw, kipai ding ci hi maw. A neu 9na ah minam kim, paunam kim a zang mi tuamtuamte in nitumna, minam kim, paunam kim a zang mi tuamtuamte in ni 3 le ni lang sung amaute luanghawm en ding uh a, a luanghawmte a kihui ding phal lo ding uh hi, hi pah ei. In kumpi thuneite amau a simte in ah a luang pen phum lo, lampi lai-angah mite muh thei dingah va koih ding maw, va koih deidai ding in ah, tua ah minam kim, paunam kimten tua en ah, tua mu ngeingai ding, tua a etna ding pen ni 3 le lang sung mah et khuan ngah ding maw. En ngeingai ding. Mi tuamtuam, minam kim cih ciang, a minam kim tua Jerusalem ah va pai ding in ah, tua va en ngiat ding a pai ding hi lo. Khat Jerusalem pan ah hih pen, hun nunung ni ah a genna tu nong ban ta ci leng kikhial lo maw. Mi khat in a muh ciangin ah hih thu piang ei ci-in ah online ah koih ding, phone sungah koih ding, Facebook sungah koih ding, Facebook sung koih le kitheh thang ding, tua pen a kit ama minthanna, aw, ka laisai Pasian thu gen, Pasian thu gente nih tun kisim ngawp kithat in lampi ah kipai maw, ci-in ah thu um miten bel dah ven maw, dah dingin kap ding ahi ve, thu um lo miten bel nuam mahmah dingin, ama man teng tun, Pasian thu gengen pa tun kisim ngawngawng in kithat zo ngawngawng tun a luang hi en vo. Ui bangin a kipai ei, a ning bangin kipai ei ci mite na kisial ngeingai ding maw, Facebook sungah kisial ngeingai. Nang mu nai lo maw, en aw, hong khak ning e, a cih danin a kisial ngeingai ding. Tua pen amau min, a sihna zong minthang mahmah ding, ni 3 le ni lang sung maw, mite in mu ngeingai ding, leitung bup a minam tuamtuam, paunam tuamtuamte in mu ngeingai ding, ni 3 le ni lang sung ah lampi a kipai, amaute a minthan zia ding gen maw, tua pen a neu 9na ah, tua pen mi khempeuh in mu ding. A neu 10na ah teci pang tua kamsang nihte in leitung mite tungah ngimna nakpi takin tungsak uh ahih manin hih mi nihte a sihna hangin lungdam in pawi. Pawi bawl ding uh a, a nopna uh hangin khat le khat lehsong kipia ding uh hi ci ei. Tua pen thu um lo mite maw, thu um lo mite ngamtatna teng a gen nai ta ei. Teci nihte in hih, teci nihte in ah hih lungdamna thu gen ding in ah, amau a lehdohte amau thuk kik ding, mi tampi takin mudah ding e. Amau biakna man a sate, singbul a biate in ah Pasian thu a nungta, Pasian thu gen ciang zadah ding, suangbul, singbul bia, milim bia, ngul bia, sai bia, tua ciangin ah Pasian om kei cia, Pasian pen sum hi ci, sum a biate. Tuate in ah Pasian thu a kigen ciang za nuam lo ding, a mi zong mudah ding, a mi zong sim nuam ding, that ding. That ding in ah, a thah thei uh ciangin ah lampi a pai ding. Tua ciangin ah hih teci nihte lampi a kipai ciang mau nuam mahmah ding. Pasian thu a za nuam lote nuam mahmah ding in ah, amau teci nihte hangin ah, a sihna hangin pawi bawl ding. Pawi bawl in ah nuam mahmah ding, khat le khat lehsong kipia ding in ah, nuamsa mahmah ding maw. Tua thu gen ahi ve. In ah Pasian tung, Pasian kiang pan hong pai teci nihte, a vangliatna pen kamsangte zah in vangliatna a nei. Tuate a sih ciangin ah a pawi kibawl ding pen a hun nunung tawpkhak ni maw. Tua pen pawi bawl in ah mau lehsong hong kipia ngawp lai ding. Ahi hang tua a misi pen leilak a kiphum, a nguh a tang kiphum thei lo ding, phum khon pia lo ding. Tua pen Pasian ngelna hi ve maw. Tua in, tua khit ciangin ah ni thum sung, ni thum le a lang sungah mi leitung bup mi, mi nam tuam, pau nam tuamtuamte in ah mu ding, en ding. Tua khit ciangin ah a neu 11na ah, ahi zongin ni thum le a lang a cin khit ciangin amaute sungah Pasian kiang panin nuntakna hu lut kikin amaute a khe uh hong ding uh ahih manin a mute khempeuh nakpi takin lau mahmah uh hi. Tua ciangin tua teci pang nihte in hih lai-ah hong pai un ci-in vantung panin a kisapna awnging a za uh hi. Tua ahih manin a ngalte uh mu-in vantung meipi sungah paito uh hi. Tua hun laitakin nakpi takin cinling a, a khuapi seh sawm suah seh khat tang ding kisiacip a, tua zinling in mi 7000 a sisak hi. A si lo a hing laite lau mahmah uh a, vantung Pasian liatna thu a phat uh hi. Ngimna nihna a bei hi ta a, ahi zongin ngimna thumna hong tung baih ta ding hi ci maw. In hih teci nihte, tua pen a neu 14 pen teci nihte thu i sim a beina maw. Tua in ah teci nihte pen a neu 11 pan 14 pen bang gen hiam cih leh, teci nihte pen a sih zawh ni thum le ni lang sung bang mite in a muh ngeingai khit ciangin ah, a et ngeingai khit ciangin ah, mite muh tangpi mah in ah Pasian in amaute hing kiksak ding maw. Nuntakna hu pen amau sungah lut kik ding in ah, amau a kheh tawh hong ding ding. Tua in ah hih amah a lehdote, mite muh tang hial mah amau in a kheh tawh hong ding to. Ahih manin a mute bang, a muh khempeuhte bang nakpi tak lau ding maw. Oh, nungta kik mah ve e ci a. Tua ciang pawlkhat in ah Pasian thu hong phawk ding maw. Pasian a kiang pan hong pai hi ci pen pawlkhat in Pasian thu hong phawk ding. In ah hih amau nun, teci nihte nuntakna hu hong lut ciangin a kheh tawng dingin hong nungta to in ah, hong ding to in ah, tua khit ciangin ah vantung panin sapna aw za hi amau nih in maw. Sapna aw za in ah, tun hong pai to vo, hong pai ta vo ci. Leitung pau le na sep ding teng man ta uh ci, tun hong pai ta vo, ciah ta vo ci dan maw. Vantung panin ah sapna aw a zak ciangin ah amau tengel hi, mite a zawngsak, mite thu um lo mite, amau Pasian thu um lo, amah mi khempeuh in ci ni, mi khempeuh muh tanghial mah in ah vantungah meipi tawh kila to mi tampi tak i mu ding maw. Tua ciangin ah amau nih a kila to lian ciangin ah zinling, khuapi seh sawm suah seh khat tang ding kisiacip in ah zinling in ah mi 7000 si maw. Tua pen teci nihte vantung a kah to ciangin ah zinna nakpi tak ling in ah mi 7000 si hi ci tua gen maw. A si lo a hing laite in ah lau mahmah in ah vantung Pasian liatna thu a phat uh hi ci maw. Tua in ah hih, aw, Pasian kiang pan hong pai taktak hi, hih, aw, Pasian i sawl taktak hi ci in ah a nuntak kik ciang mite a mit keuh ding e. Lamdang sa dingin, aw, Pasian bek mah hi, hi thei e ci in mite lamdang sa dingin ah Pasian phawk dingin ah Pasian khong phat ding. In ah ahi hang amau kamsang bang ahi teci nihte in ah vantung pan sapna aw a zak ciang amau ciahto dingin ah, a ciahto khit ciang leitung ah zinling in mihing 7000 si khat a si ding ci gen maw. Tua in ah, tua pen ngimna nihna a bei hi ta a, ahi zongin ngimna thumna hong tung baih ta ding hi ci in ah, tua pen ngimna nihna maw. Ngimna nihna thu gen hi. In ah tua pen teci nihte thu pen Mangmuhna a lian 11, a neu 1 pan in ah 14 maw, tua pen teci nihte thu maw. In ah Jerusalem ah Israel mite Pasian ahihna thu, Israel mite i Pasian a biakna, Pasian in ah Israel mite a ompih, Israel mite a mi ahihna thu, tua ciang teci tam, teci kimu taktak ning maw. In ah Jerusalem, Israel mite leitung ciaptehna ah Israel mite pitehna hong kihel khit ciang, leitung siatna ah Israel mite hong kihel ciangin ah hih leitung ah hong piang ding ngimna hong kipanpan ding maw. In Israel mite leitung buppi in mudah ding. Tua khit ciangin hong sim ding maw, Jerusalem hong sim ding. Tua khit ciangin ah amaute hong kisim kham dingin ah amaute ngimna thuak ding. Kum thum le lang sung ngimna thuak ding. Tua khit ciangin ah kum thum le lang a cin khit ciangin ah Pasian in ah teci nihte vantung pan paisak ding. Israelte Pasian hihna aman lakkhia ding. Tua khit ciangin ah teci nihte in lungdamna thu gen ding kum thum le lang sung. Kum thum le lang a cin ma in teci nihte a do om le zong zo ngei lo ding. Amau in, amau nih in ah Pasian in a zat kamsangte vangliatnate amaute thukkik theihna vangliatna tawh thukkik ding. Tua ciangin ah mi tampi tak ngimna ngah ding. Tua khit ciang kum thum le lang a cin lian ciangin, a kum a ni hong cin lian ciangin ah mite kuahawm sung panin hong pusuak ngan ing cih ciangin ah dawimangpa i zat kumpi thuneihte khat in ah amah hong do ding, hong zo ding maw. Tua ciang teci nihte hong si ding. Hong sih ciang kihui thei nawn lo ding, kihui thei lo ding, amau hui khun kipia lo ding, lampi ah kipai ding. Tua ciang leitung bup khempeuh in a muh khit a sihna thu ni thum le ni lang sung minthang vangvang ding. Ni thum le ni lang a cin khit ciang Pasian in amaute nih nungtasak kik ding, vantung a samto ding maw. Tua a sapto ciangin ah a mu, vantung a saptona a mu liante in ah Pasian hong phawk dingin Pasian phat ding. Tua thu, tua khit ciangin ah amau nih vantung hong tun, hong kisap a pai khit ciangin ah zin nakpi tak, zin ling dingin ah mi 7000 si ding maw. Mi 7000 si ding in ah, tua pen ngimna nihna, ngimna nihna a bei hi pan ci maw. Tua in ah ngimna thumna hong tung pai lai ding hi ci a man gen ahi ve. Tua in tua pen Mangmuhna a lian 11 a neu 1 pan 14. Tun Mangmuhna a lian 15 panin ah, Mangmuhna a lian, Mangmuhna a lian 11 a neu 1 panin 14 tua pen. Tun a neu 15 pan 19 pen pengkul sagihna, tun pengkul a sagihna pen tun hong kimu pan maw. In ah, tua ciangin a sagihna vantungmi in a pengkul hong tum a, vantungah nakpi takin hong nging a, leitung ukna ding aana neihna pen i Topa Khrist hong suak khin a, amah in a tawntungin uk paisuak ding hi hong ci hi. Pasian mai-ah a tokhum ciat uh ah a tu upa 24 ten zong maipukin Pasian bia uh a, a beisa tu hun, a beisa hun le tu hun ah a om vantung, a om tawntung hi lo, a om tawntung a vanglian Topa Pasian aw, tuni, tu-in na vangliatna zangin uk ding hong kipan khin na hih manin nangma tungah ka nuamna uh ka hong ko uh hi. Na hehna hong kilat hun hong tung ta a, misite thukhen nading hun hong tung ta ahih manin midangte heh mahmah uh hi. Nangma nasem kamsangte, a lian a neu, nang hong kihta mi khempeuhte thaman na piak ding hun hi ta a, leitungah a susia mite na susiat ding hun hi ta hi, a ci uh hi. Tua ciangin leitungah, tua ciangin vantungah om Pasian biakna biakinn kihong a, thuciamna singkhuang zong biakinn sungah a om, a om a kimu hi. Tua ciangin nakpi takin khua phial in, khua phial in a nging lianpi om a, vannging in cinling ngelpi a kia hi ci maw. Tua in ah pengkul sagihna in a neu 15 pan 19 i sim hi. Tua pen pengkul sagihna. Tua ciangin ah, a sagihna vantungmi in pengkul a tum a, vantung nakpi takin hong nging om ci maw. Vantungah a sagihna pengkul vantungmite a tum ciangin ah vantungah nakpi takin hong nging om ci. Tua ciangin ah, leitung a uk ding aana a nei pen Topa Khrist hong suak khin a, amah in a tawntungin uk paisuk ding hi hong ci hi ci. In ah hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, hih pengkul sagih, vantungmi sagih in pengkul a sagih veina a kitum ciangin ah hih Topa Jesu lungdamna thu hangin ah, a suaktate, piangthakte ukna hun a genna maw. Leitung ukna ding aana a nei Topa, a nei pen i Topa Jesu Khrist hong suak khin a, amah in tawntungin uk paisuak ding hong ci hi. Cihna, Pasian mai-ah tokhum ciat uh ah a tupa sawm, upa 12te zong maipukin Pasian bia uh a hi maw. In ah, a neu 17, a beisa hun le tu hun a om tawntung vanglian Topa Pasian aw, tu-in na vangliatna zangin uk ding hong kipan khin na hih manin nangma tungah ka nuam uh hi. Ka hong ko uh hi. Ka nuamna uh ka hong ko uh hi, hi daw ei. Na hehna hong kilat hun hong tun ta a, misite thukhen nading hun hong tung ta ahih manin minam dangte heh mahmah uh hi. Nangma nasem kamsangte a lian a neu, nang hong kihta mi khempeuhte thaman na piak ding hun hi ta a, leitung a susia mite susia ding hun hi ta hi, a ci uh hi. In hih 18 ciang i sim maw, 18 sungah, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, a neu 15 pan 19 pen bang kimu thei hiam cih leh, vantung mite a sagihna in pengkul a sagih vei, vantung mite a sagihna in ah pengkul a tum ciangin ah, Topa Pasian mai-ah thu-um mite kikaikhopna hong suak maw? Tua hong suak in ah, Topa Jesu ngumpa honpa a sangte Topa Jesu tawh tawlkhat mang ding om ding, om ding thu suak maw? Tua ahih ciangah, tua ciangin ah Pasian kibia ding maw? Topa Pasian kibia ding in, Topa Pasian kipahtawi ding. In tua in, thu-um mite in, lepcha hun ah a lengto dingte in ah hun a zat kikal in ah leinuai ah a cian laite pen, thukhenna thuak ding gen ahi ve, a neu 18na ah. Na hehna hong kilat hun hong tung ta a, misite thukhen nading hun hong tung ta ahih manin minam dangte heh mahmah uh hi. Hei, tua ciang koih phot ni. Misite thukhen hun hong tung ta ci ciang, misi ci ciangin ah a nungta lote maw, a sunglamah Pasian thu tawh nungta lote, a piangthak lote ci a genna hi pah ei. Tua in ah, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, hih lepcha hun ah vantungah, vanlaizangah ci ding maw, vantungah lepcha hun ah pawi a kibawlna sungah ah thu-um mite pen pawi a kibawl in ah nuamsa mahmah ding. A yang thu-um lo mite, lepcha hun ah a leng lo mite, leitungah a omte pen thu kikhen hun ci gen se ahi ve, 18na ah maw. Tua ciang hun nih, mun nih gen ahi ve. Tua ciang a, hih vantungah thaman kipia, lepcha hun ah a lengte thaman a kipia kikal ah leitungah thu-um lo mite, tuate tungah thukhenna hun a bawl. A nih tua genna a kisepna thu gen maw. Tua ciangin ah nidang tawng a kamsangte hi ta leh, ama thu-umte hi ta leh, thaman a piak hun maw, letsong a ngah hun. Lungdamna thu genna hangin bawlsiatna thuak in nuntakna a siate. Tua ciangin ah Pasian kamsang, Pasian i sawlna mang in ah pai in ah, a thahna a thuakte, bawlsiatna a thuakte. Lungdamna thu Topa Jesu ngumpa honpa a sangte tawh, kamsangte tawh, amau sep bang thaman kipia ding a, lungdam takin thaman kihawm hun, pawi bawl hun laitak mah in ah, leinuai ah thukhen hun le Pasian hehna tawh thukhen hun kituak cih gen maw. Leitung susia mite na susiat ding hun hi ta hi cih ciang a nam nih gen e maw, hun nih mun nih gen ahi. Neu 19na, tua ciangin vantungah om Pasian biakna biakinnpi kihong a, thuciamna singkhuang zong biakinn sungah a om ka mu hi. Tua ciangin nakpi takin khua phia in a nging lianpi om a, van nging in cinling a ngelpi a kia hi. Hih lai ahi ve. In hih Lai Siangtho i sim ciang maw, Mangmuhna a lian 11, a neu 15 pan 19 pen le, vantungmi a sagihna in pengkul a tum ciangin ah mi siangthote kikaikhopna cih pen kimu thei maw. Khatna ah mi siangthote kikaikhawm in lepcha hun a leng in van ah i Topa Pasian, i Topa Jesu mai-ah lungdam takin Pasian kiphatin Topa kipahtawi in ah, a sep thamante Pasian in ah sian sungah a koihte thaman pia maw. In ah, tua bangmah in ah thu um mite vantungah letsong a kihawm hun nuam mahmah a zat laitak mah in leitungah a cian laite thukhenna Pasian in ah, leitungah a cian laite thukhenna thu khen maw. Tua ciangah lepcha hun ah a pai lote leinuai a cian lai hun nunung ni ciangin ah leitung ah zong thukhenna, lepcha hun ah a pai thu um mite pen vantungah letsong a kihawm lai hun. Tua ciang hun nih gen maw. Hun nih gen in ah, tua khit ciangin ah hih vantungah Pasian phatna biakpiakna a man khit ciangin ah leitungah zinling in nakpi takin khuaphia in zinling in vannging in zinling in ngialpite kia ci maw. Tua in ah leitungah ngimna khat khit khat ngialpite kihawm, ngialpite bang, ngialpi a pi ci nai kei aw, a pi le a pi lo zong kithei lo, khuttung cia zong hi lo, khutpi cia cia kei le zong na mahmah maw. Mawtaw man khong deng leng tam setset na mahmah tun ngialpi bang kileh mihingte in ngimna thuak ding, tua kik thukhenna le ngimna thuak ding thu gen maw. Tua in Mangmuhna a lian 11na pen a man hi cih gen nuam hang ei. Tua in Mangmuhna a lian 11na a neu 1 pan in ah 14 pen teci nihte Jerusalem Israelte tungah thuhilhna maw, amaute piciang kitehna thuhilhna a man khit ciang leitung mite Israelte mudah ding in Jerusalem a sim ngawp ding kum thum le lang a man khit ciang teci nihte hong piang ding thu, teci nihte in kum thum le lang ah Pasian na sem ding, tua kum thum le lang a cin khit lian ciang leitung kumpi thunei khat Pasian a ngal do dawimangpa zat khat hong pusuahkhia ding, hong khangkhia ding. Tua in ah teci nihte hong sim ding, hong that ding. Ciang teci nihte a sih khit ciangin ah kum thum, a sih ciang kum thum, ni thum le a lang sung a minthang ding. Leitung bup khempeuh in mu ding. Pasian a lehdote nuam ding in ah pawi bawlin letsong kipia ding. Ang ni thum le a lang sung ah a man khit ciang Pasian nungtasak kik ding. Tua khit ciangin ah vantungah, vantung pan sam ding, amau ciahto ding. A ciahto phet ciangin a zinling ding, mi 7000 si ding maw. In tua khit zawh ciang, tua khit zawh ciangin ah pengkul vantung mite sagih pengkul a kipia, sagihna vantung mite sagih in pengkul mut ding. Tua a mut ciang thu um mite kikaikhawm ding. In lepcha hun hong tung suak ve maw, kumpite, hih thu um mite kikaikhawm ding hun nunung ni hi aw. Lepcha hun pen tua dan a pengkul tum khong kiza lo ding lepcha pen. Kuaman thei kha lo ding. Hun nunung ni a genna maw pengkul sagih pen. Pengkul sagih, pengkul a sagihna, vantung mi sagihna in pengkul hong tum ciangin ah thu um mi khempeuh kikaikhawm ding, thu um mi khempeuh le lepcha hun a lengte khempeuh le kamsangte, Lai Siangtho a kihat masa kamsangte khempeuh, tuate khempeuh thaman kihawm ding. In ah Pasian phat ding, thaman kihawm ding. Tua thaman kihawm vanlaizang ah thaman hawm in Pasian kiphat kim lai. Thu um lote, leitung a cian laite tungah thu kikhen ding. Bang hang Pasian thu um lo, a up lohna tawh thu kikhen ding. Tua leinuai zong thukhenna om ding, vantungah letsong piakna, thaman sanna om ding, tua gen maw. Tuate a man khit ciangin ah, hih tua teng a man khit ciangin ah, Thuciamna singkhuang zong biakinn sungah a om. Tua hangin a muhna, tua khit ciangin ah, zinling in ah ngel ke ding hi leuleu ei, leitungah a omte a dingin ah. Tua in ah leitungah a cian lai hun nungnung ni ciang pengkul, vantung mite sagihna in pengkul tum ciang thu um mi khempeuh kila dingin ah, thu um lo mi khempeuh tungah ngimna khat zawh ciang khat tung ding thu gen maw. Tua in ah Mangmuhna a lian 11na pen tan nih om hi cih gen nuam ing. Tan khat pen teci nihte, tan nih pen vantung mite a sagihna pengkul a tum ciangin ah, nopna, vantungah nopna om ding, leitungah thukhenna om ding tua gen maw. Tua khit ciang ngimna khat zawh ciang khat tung ding tua gen. Tua kimu thei cih gen nuam ing ei. Tua ahih manin tun laitak bang hun hoih mahmah ahih manin, i upna Topa Pasian san thei ding upna siangtho ahi mah hiam? I min khong nuntakna laibu sungah ki-at mah ahi hiam? Ki-at khin mah ahi hiam? Lepcha hong tung zongin, lepcha a kihel kha man kei zong, vantung mite a sagihna in pengkul hong tum ciang mi siangthote, thu um mite hong kaikhop ciang i kihel diam cih tua pen tuhun hun i ngah laitakin ngaihsut pha mahmah in ah na kha a ding na kinging hiam cih tua hong phawksak cih gen nuam ing ei. A cian laite in thukhenna le sihna bek hong om ding ahih manin maw. Tua ciang i hun pen tun hun hoih laitak ahih manin ah i ngaihsut pha mahmah ding kisam hi cih gen nuam ing ei. Mangmuhna a lian 11na hong ngaihsak dingte Topan thupha hong piahsak hen. I genna khempeuh Topa minthanna hisak hen. Topa in ama minthanna hisak hen. Nangmah tawh Lai Siangtho pen a kisim khawm hi cih gen nuam ing ei. Tua zah ci ni, lungdam ei.